Voy llegando yo muy borracho. Aquí Kyle viene hasta el huevo. Veo que Potro está haciendo una pizza. Le digo, oye, dale una pizza a Kyle. Dale pizza a este güey que está muy pedo. Dale pizza a este güey. La estoy preparando, cabrón. Oh, tranquilo, güey. Y el pendejo se encabrona. Yo nada más me pregunto qué día vas a preparar algo, güey. Nada más. ¿Por qué no te preparas tú tus cosas y dejas que los demás estén en su desmadre? Está pendejo, quiere buscarle pedo al toro, güey. Ay, cállate, pendejo. No mames, está bravo, güey. No espantas ni un pinche peluche, güey. A mí me vales verga. ¿Quieres ver qué pedo? A mí me ha ido mucho, va, déjalo, Fernando. A mí estos dos aquí, ¿cómo van a acabar? Simplemente te dije que no te quiero dar en mi comida, ¿cómo la ves? A ti nunca te he pedido nada porque sé cómo eres, cabrón. Y jamás te pido ni madres. Para, y jamás te voy a pedir ni verga. Para, por favor, tío, para, foja. Carajo. Alguien tiene que meterse para hablar. Para. Y fui yo. Lo juro, siempre te cuido, Fernando. A mí nadie me cuida, nadie me cuida a mí, cabrón. Nadie me cuida a mí, mamá. Me cuido yo solo, cabrón. ¿Te quieres preparar algo? Prepáratelo tú, Fernando. Que ya, que te vayas a por allá, que ya estás amarillo, que ya estuvo, ya. Es que Fernando últimamente es insoportable. ¿Pero quieres que nos agarramos a putazos? ¡Nos agarramos ahorita, cabrón! Y boom, estalló la bomba. Nadie le está diciendo nada, güey. Quiero sentarlo de un putazo. ¿Quieres verme emputado, cabrón? ¡Suelta esa puta cuchilla! Nadie te está diciendo nada. Yo agarro un pinche palo, una piedra, algo, pero te voy a romper la madre con lo que se me atraviese. ¿No tienes los huevos que nos rompamos la madre tú y yo solos, así a puño limpio? ¡Suelta ese puto cuchillo! ¡A mano limpia, cabrón! ¡Jamás he pegado! Pero hoy tengo unas putas ganas de romperte la madre. Yo no te estoy diciendo nada. ¡Como nunca, hijo de puta! Yo no te estoy diciendo nada, cabrón. ¡Nada! Ya. El que pierde la cabeza siempre pierde la pelea. Te vas a cortar, suéltalo. Bye. Quiero romperle la madre. Pero qué hijo de puta, güey, se mete con todos, cabrón. Si le pegas, tío, luego te vas a sentir mal. Yo a Fernando, sinceramente, este año lo veo un poco más agresivo de la cuenta. No te pego porque está naranja y man enfrente, cabrón. Si no, te destrozo, hijo de puta. Está bien. Lo conozco desde hace tiempo, es mi amigo y lo que sea, pero es muy difícil de tratar. No, es tú. Y desde hoy, si no me hablas bien, güey, te vas a chingar a tu madre. O te mando yo a punta de madrazos. Potro, pero es que ya esto tenía que explotar en algún momento, ¿sabes? Joder, ¿pero por qué? Y se aguantó mucho tiempo en explotar. Es cagante que esté pidiendo todo el puto tiempo que le hagan las cosas. Si no sé cocinar, no es tu pedo, es mío. ¿Está bien? Y mi salida es pedirle a Talía, que es mi amiga, o pedirle a Mane, o pedirle a Arancha, o pedirle Letra, o pedirle a Esteban, cabrón. Le pedí un puto cereal. A ti no te pedí nada. Y empiezas con tu mamada de que... No te voy a dar pizza. Yo no te pedí pizza, pendejo. Me cagaría romperle la madre a un amigo. Me cagaría, cabrón. A dejar ya el tema, tío. Chido tu cotorreo, brother. Mañana habláis tranquilamente. Ya, mejor cállate, cabrón. Fue por una tontería, pero ella va mucho resquemor atrasado y saltaron los dos.